amigos, hoy les voy a enseñar cómo hacer slime. Bueno, pues esto es lo mejor cuando tú estás aburrido como yo. Por eso estoy grabando este tutorial para enseñarles cómo hacer este gran slime. Bueno, empecemos con nuestros materiales. Los materiales son 2 cucharas como estas, bora o detergente, pintura, pues en este caso yo voy a usar rosada, fucsia, pegamento y un bowl. Bueno, empecemos con nuestro video. Bueno, entonces empecemos pues con nuestra coquita o bowl vamos a echar nuestro pegamento ahí, así, pues yo para que no se me peguen los hechizos. Ahora cogemos nuestra pintura y la echamos en nuestro pegamento. Les recomiendo que ya poquita, pues si quieren que su confianza. Con nuestra cuchara mezclamos así hasta disolver. Así ya disuelto, cogemos nuestra mezcla de bórax que les voy a explicar cómo hacerlo. Bueno, ustedes cogen su coquita y echan un poco de agua. Echan el bórax hasta disolver, que quede un poco blanco y ya no quede pepitas. Ahora cogemos nuestra mezcla de bórax ya hecha y echamos una cucharada el bowl donde está nuestro slime. Mezclamos como están viendo así. Y al final, hasta que quede bien, echamos cucharadas de bórax. Así, y así sucesivamente. Así ya lo siguen mezclando un poco más, de normal que les quede así. Vamos a quedar más, ya lo he hecho bien. Y bueno, es hora de cogerlo con las manos. Así, y miren. Así. Bueno, miren, así entonces ustedes cogen su slime. Y bueno, entonces así estiras bien. Como yo le eché bórax, harto bórax, ya no se pega, ¿ven? Y lo acabo de el bowl. Es normal que se les falta al principio, pero no. Miren, ¿sí? ¿Cómo queda? Así. Bueno, amigos, suscríbanse. Y en los comentarios dejen lo que ustedes, los slimes que sepan hacer. Y yo pues daré más tutoriales para esto. Bueno amigos, adiós, es hora de acabar con este video.